أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, бицунеб жо дагьаб халалъун ккезеги бегьула. Тема рагӀали щвезабизе буго, иншааллагь рахӀман, гӀумру батанани нахъе, гьанже чӀалгӀинчӀого гӀенеккеха. Нужеда цебе рагӀараб батизеги бегьула, букӀананиги дица жакъа вагӀзаялъе бищараб тема буго, нилъеца нилъер лъималазе кьезе кколеб тарбиялда сверун. Дица цоги бакӀалаги цӀакъ гӀемер гьабулеб вагӀза буго гьеб. Суал бачӀине бегьула, мунищха бищун цӀакъав чи гьеб лъималазе тарбия кьей лъалев, яги цинги лъималазе тарбия кьезе гьунар бугев абун. Гьедин бугеб жо гуро гьебха. Ва амма кинниги нужер цогиязда данде ккун ва мадрасала хӀалтӀула вукӀиналъги, гьедин мутагӀилзабигун данде чӀваялъги, тӀубан лъималазда малъизе кколеб адаб рехун тун букӀин, малъула гьечӀолъи гӀемер бихьулев чи вукӀиналъ бицунеб бугеб тема буго. Жакъа нилъеца ичӀго класс лъугӀараб заманала ритӀула мадрасалихъа. Гьеб буго гьеб мадрасабазул низам, ичӀго класс лъугӀизегӀан школала цӀалула тезе ккола. Гьедин нилъ хӀукуматалъги толел гьечӀо. Гьанже гьеб ичӀго класс лъугӀизегӀан, 14, 15 сон байзегӀан, гьеб возрасталде вахинегӀан вугев инсан, щибниги биччараб кинаб, бакъвараб кинабали батӀа бахъизе лъалареб хӀалалда, эбел-инсуца риччанги тун, жакъа нижехъе мадрасалде гъол рачӀараб мехалъ, нижеда гъол мадрасалда цинги бакъвараб хӀехь гьетӀизабизе кӀвелищха? Гьеб мехалъ абулаго мадрасабазда мутагӀилзабазулги рукӀа-рахъин бугила, гӀаламатлъи бахъинчӀеб, гъодин гӀемер жо абула цинги бакъир мутагӀилзабаздеги. Нилъеца хӀалтӀи гьабизе ккола, хириял диналъул вацал, авараг гӀалайгьиссалату вассаламасда аскӀове ячӀунго цо чӀужугӀадан лъабго къо бараб лъимерги бачун. Лъабго къо бараб лъимерги бачун. Гьанже гьаб лъимада жинца лъикӀаб тарбия кьезе кканани, жинца гьабизе кколебщинаб жо жинда бицейил Бичасул аварагилан абун. КигӀан заман гьеб лъимадейилан абун буго, лъабго къо бугинхайилан абун буго. Авараг гӀалайгьиссалату вассаламас гъолде абун буго, мун уже лъабго къоялъ кватӀуйингил тарбия кьезейилан абунха. Гьедин нилъеда эбелалъул уриса къватӀибе лъимер бачӀараб лахӀзаталдаса нахъе гьеб лъимер лъикӀаб букӀинеги, гьелда тӀад гьабизе кколеб хӀалтӀи малъун буго авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул суннаталда жаниб. Гьеб лъимер бугилан абула буго эбел-инсухъе Аллагьас цӀунизе кьураб аманат. Нилъеда лъала, жакъа къола жаниб бегьулеб букӀа, бегьулареб букӀа, цинги цо нилъер чилъиялда рекъолеб букӀа, рекъолареб букӀа, гьел лъимал рижизе рукӀине, лъимал рижулареб хъизаналда жанир хӀалтӀизарула ругещиназул. Цинги гьедин хадур лъугьунги лъимер Аллагьас кьечӀелги хъизаби руго. Ва амма кинниги кьурал Аллагьасе рецц гьабизе ккеларищха? Гьанже суал бачӀунаха, гьав дир гӀагарав божарав, масала босани, дир вацгӀал вуго, чанго соналъ лъимер бижуларев. Ва гьесиеги кьечӀеб Аллагьас дие кӀиго-лъабго лъимер щайда кьун буго? Суал кьезе ккеларищ чияс жиндиего? Гьеб жо аманат бугоха БетӀергьан Аллагьасул. Гьеб лъималазда нилъеца гьагъаб авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абурабаса нахъе, гьел лъимал лъикӀал лъугьине рукӀине, гьезие тарбия кьезе букӀине, гьелда тӀад хӀалтӀи гьабизе байбихьизе кколеб заман гьабураб къоялъго буго. Ва амма кинниги шаргӀияб как бай гӀадинал цоги-цогидал жал гьел лъималазда малъулел, гьезда амру гьабулеб гьеб возраст кколаха 7 сон бараб заман. Нужеца как бай, хӀал кӀолеб бугонани кӀал кквей, гьел горе-горе цогидалги, цинги шаргӀалъул тӀадалги, хӀарамал жаласа рикӀкӀалъизеги нилъеца малъизе ккола лъималазда. ХӀатта суннатаб жогицин, сивак бахъизе гӀадинал, цинги кварамаб квералъ кваназе, кварамаб хӀетӀе рокъо жанир лъугьунеб мехалъ цебе лъезе, хӀажатханалде кквегӀаб лъезе, гьелдаса нахъе нилъеда малъизе тӀадаб буго. Гьанже гьеб кинабго жоги тун, нилъ рукӀуна тӀоцебесеб иргала жиндир букӀинчӀеб букӀинабизейила, жинца ретӀичӀеб ретӀизабизейила, жинца кваначӀеб кваназабизейила лъималаздайилан абун, нилъеца кӀвар цӀикӀкӀун кьола дуниявияб рахъалдеха. Дуниял гьезие букӀинабизе. Дуниялалда гьезда ургъел ккечӀого букӀинейилан абун. Цо Хас МухӀаммадица бицунеб буго, цо чи вачӀана жинда аскӀове. ХӀакъикъаталда букӀараб жоха. Жинцайин абунилаха гӀемераб магӀишат гьабунилха васасе. Машинаги босанил гьесие, минаги банил, гьес абураб бакӀалъа ригьинги гьабун, чӀужуги ячанил. Гьанже цинги баде валагьуларев, ай, эбел-инсуе гӀакъуба гьабулел лъималаздаса лъугьанил гьевилан амха. Гьанже букӀун батилаха гъодин абиялъе кӀудияб гӀилла гъов инсул, гьанже жиндир васги вугелъул гъов, кинго кин бугонаниги, гъодинаб къосараб мекъаб нухалъа инев вугев гъов, ва бегьулищила жинца гъов хвезавизе бегьулищилан амулев вас. Гьанже гъосда абун буго Хас МухӀаммадица, дуца гъов гъоб къоялъго хвезавун вугин, гьанже хвезавурав чи гурин дуца. Дуца гъосие кколеб тарбия кьечӀого тараб къоялъго, гъо мехалъго дуца уже хвезавурав чи вуго гьев. Абунила. Гьанже нилъ рукӀунарищха, гьанже гьав гьечӀищха жинца кинабниги кьунин гъосие, ретӀинеги кьунин, минаги банил, дерелъанщинабги гьабунин, авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго: «ما نحل والد ولده أفضل من أدب حسن». Инсуца васасе киданиги адаб берцинаб, берцинаб адаб малъиялдаса кӀудияб жо щибниги жо кьечӀилан. Гьелдаса хирияб, гьелдаса гьесие пайда бугеб жо щибниги кьечӀилан. Жегиги авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго: «لا يلقى الله تعالى أحد بذنب أعظم من جهالة أهله». Метер къиямасеб къоялъ нилъер гӀемерал мунагьал рукӀине ругоха, гьаб дуца щай гьабураб, гьаб цеб кин гьабураб, амма нилъеда кӀал гьикъизес гӀемерал мунагьал рукӀине руго. Амма жиндир агьлу, жиндир хъизан жагьилго, диналъул бичӀчӀи гьечӀого, цинги гьеле гьедин гьелги мугьмалго тун, Аллагьасда гьелдаса кӀудияб мунагьгун дандчӀваябизе гьечӀилаха чияс. Бищун гӀемераб кӀал гьикъизесебги, бищун гӀемераб гӀазаб букӀинесебги гьеб буго. Щай? Щайгурелъул гьез, я БетӀергьан Аллагь, гьес малъичӀо нижеда лъалареб букӀараб жо. Жиндаго малъизе лъалеб букӀун батичӀонин, лъалеб бакӀалде витӀичӀо. Кваназеги гьабуна нижеда хӀарамаб. Гьеб хӀарамаб кванаялдалъун нижеда жаниб гӀасилъи гьабиялдехун гьетӀулеб гӀамалги бижана. Гьеле гьедин кӀал гьикъизе бугила чӀужуялъги лъималазги. Жодое гӀолого нилъеца хӀалалабищ гьабула бугеб, хӀарамабищ гьабула бугебали батӀалъи гьечӀого гьаб дуниял данде гьабулел лъималги руччабиги. Гьедин килищги битӀун бихьизабизе бугила. Жегиги авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго: «أدب عيالك تنفعهم». Адаб малъейила дур хъизаналда. Дуца жиндир заманал адаб малъанани, хадуб дуца гьезаса мунфагӀат босилила. Бажуриялда жаниб буго: «من أدب ولده صغيرا سر به كبيرا». ГьитӀинго адаб малъанани, кӀудияв гӀараб мехалъ воххила мун гьесдасанилан абун. Жегиги Лукъманул ХӀакимица абулеб буго, масала босананиха, адаб малъулеб мехалъ, жинди-жиндир жоялъе жинди-жиндир къагӀида букӀунарищха? Рагъизе кколеб бакӀала рагъун, лъикӀаб бицине кколеб бакӀала лъикӀаб бицун гьабизе ккола. Цо бетӀералиги рахун, бетӀерала тӀад гӀодор рукӀунел рукӀуна цо-цо лъималха. Гьанже гьеб жоялъе низам гьабуларо я инсуца, я эбелалъ, риччан тун рукӀуна лъимал. Гьанже рагъданани гъозда гъол хвелел гӀадин. Лукъманул ХӀакимица абулеб буго: «ضرب الوالد لولده كالسماد للزرع». Инсуца гӀадлу гьабиги, инсуца кьабиги лъимаде хуре рак гӀадаб жо бугила. Ккараб бакӀала кьабизе кколаха. Амма бухун горого жанибе лъунареб, бухун горого кванали байданали унареб, бухун горого гьекъезе унареб хӀайван лъугьинабизеги бегьилищха? Жибаб жоялъе жинди-жиндир букӀине кколаха къагӀида. Гьединго жегиги абулеб буго, адаб малъиялъе батӀи-батӀиял тайпаби ругила: الوعيد والضرب وحبس المنافع والرفق والعطية. Цо бугоха, мисалалъе босанани, хӀинкъизави, цогиги букӀуна кьабизе кканани кьабун, цоги букӀуна гъосие ругел мунфагӀатал гъосдаса уже нахъе гьукъун, яги гъосие цо гурхӀел гьабун, яги гьеб гурхӀел эсие гьукъун, яги цо сайгъат-салам кьун, яги сайгъат-салам гьукъун. ГӀурусаз абула: «Человек пряника и кнута», – илан амуха. Цо-цо чи вукӀуна, лъикӀаб бицанани, нах гӀадин мукӀурлъулев. Амма гъодинав чиясда мун вагъун хадусала, жибго-жибго хӀама гӀадин чӀола гъов тӀирун. Гьелъул гӀаксалда, цо кьабизе рекъарав чиясе дуца лъикӀаб бицунеб бугонани, гъосда бичӀчӀула дур тамахлъи, гъов дагьав вичча-вихъан тун уна. Гьеб жо инсуда, цинги эмен гьечӀонани, тарбия кьола вугев щив ватананигиха, тарбия кьиялъул ответственность жинда тӀад бугев чиясда гьеб жо бичӀчӀизе кколаха. Гьединаб цӀодорлъи нилъер букӀине ккола. Гьеле гьединаб цӀодорлъи гьабизеги, гьеб хӀалтӀи гьабизеги кьурал чагӀин нилъехъе гъол Аллагьас аманатлъун. Гьеб адабаласа кколила абула буго, хӀалалаб ризкъи гъозие кьи. ХӀалалаб жо гъозда кваназаби. Абулаха, «АтӀтӀагӀаму базрул гӀамали», – илан амуха. ТӀагӀам бугила нилъеца гьабулеб гӀамалалъул хьон. Нилъеца гьабулеб гӀамалалъул хьон, «фаиза хабусал базру ла ятӀибу заргӀу». Гьанже хьон хвараб, махӀсараб, цинги качество гьечӀеб, нилъеда хурзал рекьулел чагӀазда цӀакъ лъалеб жо бугохъе. КигӀанасеб багьаги кьун нилъеца хьон босулебали. КӀиго-лъабго гъурущги кьун босула, цо семена босулари. Гьелда рекъараб бугелъул. Гьанже гьеб хвараб бугонанилан абула буго, киданиги дур бекьараб жо лъикӀаб бижуларила. Гьанже гьелда тӀадеги, бал руббама тафсуду бигьил арду ва ла таслахӀу. Гьелдалъун жегиги, дуца хвараб хьонги жаниб бекьун, гъоб цо бижулеб жоги къадараб бижун, гъоб сабаблъун чӀахӀги бижун, хурго хвезабулила цо-цо мехалъ. Гьелъул магӀна щиб кколеб? Дуца дур лъимаде хӀарамаб жоги кьунани гъосие, гъосдаса лъикӀаб гӀамал къватӀибе бачӀунгутӀи бичӀчӀанаха, мунагьалги гьарулила, жегиги элъ эв живгоги фасадлъизавулила. ТӀокӀав нилъеда я тавбу гьабун, я хӀинкъизавун, я лъикӀаб бицун битӀараб нухалъ вачине кӀолареб состояниялде кколила гъоха. Хадуб дальше. Лъимада кӀалъазе лъараб мехалъ. КӀалъазе лъараб мехалъ. Цинги гьанже балагьеха. Чанги жо букӀунаха, чанги сурараб жо букӀуна. Гьан щибха гьабизе кколеб? Лъимада кӀалъазе лъараб мехалъ, инсуе рекъараб бугила гъосда малъизе калимату ла илагьа иллаллагь. Ла илагьа иллаллагь абураб калима малъизе лъикӀаб бугила тӀоцебе. Нилъеца щиб малъулеб, нилъеца малъичӀого танани, гъосда щиб лъан батулеб, гьеб жоялъухъги жаваб кьезе бугелъулха нилъеца. ГӀурусал рукӀуна, свято место пусто не бывает илан абун, нилъеца цо лъикӀаб берцинаб калима малъичӀеб мехалъ, доб телевизораласа яги къватӀиса къваригӀелечӀеб рагӀиги лъазабунги вачӀунелъул. Гьединлъидал гъоб бакӀ нилъеца занимать гьабизе ккола. Гьединго гьелда релълъа-релълъарал, ла илагьа иллаллагьаса хадубехун щиб жо кӀолеб бугеб, къулгьу лъазабизе кӀолеб бугищ, къулгьу малъила, Аллагьу ла илагьа малъила, гьелда релълъа-релълъараб, цинги Аллагь рехсезеги, Къуръаналъул лъикӀал-лъикӀал сурабиги, гьелдасан байбихьила гьесул калам. Хадуб рекъараб буго, гьебго адабалдаса ккола лъимада сурун бихьизабизе. ГӀемераб кванай сурараб жо букӀин. ГӀемераб гаргади сурараб жо букӀин. Хасго чӀахӀиял гӀадамал ругеб бакӀала, гьеб жоги нилъеца гьезда сурун бихьизабизе ккола. Цинги кканани кьабун, тункун, гъосда ракӀалде кколареб хӀалалдаха. Жив инсуца вакъизавула вугин, жиндие инсуца яги эбелалъ кколеб къайдал квен кьола гьечӀин абун ракӀалде кколеб хӀалалда гуребха, гъобги гъозие букӀун, ва амма кинниги, цинги чӀахӀиял чагӀазул гьедин гӀадат букӀанин, дагьаб кванай беццараб жо бугин абун, гьитӀинаб къоялдасаго берцин бихьизабила. Гъоб гӀака гӀадин гӀемераб кванай сурараб жо букӀин бихьизабила гъосда. Гьединго гъов вачина гъосие бокьиялде, берцин бихьизабила гъосда. Цо дагьаб, цинги мискинзабазул букӀуни гӀадинаб, кванда разилъун чӀей берцинаб жо букӀин. Гьединаб ратӀлида разилъун чӀей берцинаб жо букӀин. Дадаца дуе эб щиб бичунги, тӀагъур бичунги, тӀажу бичунги, дур эб букӀинабила, дур эб букӀинабичилъилал дун, цоязул букӀараб жо дурги букӀинабилан абичӀого, гъозул букӀананиги, гъозул ресги батила, рес гьечӀого гуро, кинниги авараг гӀалайгьиссалату вассаламасги гьедин гьабулеб букӀана. Гьедин чӀанани, нилъее лъикӀ буго, Аллагь разилъула. Жакъа бичӀчӀичӀонаниги, цо къоялъ бичӀчӀулелъулха гъосда гъоб. Инсуца гьедин малъулеб букӀана дида гъобилан абун. Гьединго гъосие бицинила, гъосда рагӀизабилила аварагзабазул къисаби, асхӀабзабазул къисаби, лъикӀал гӀадамазул къисаби, гьеб бицинила гъозе. Гьанже жакъа нилъер лъимал сундухъ гӀенеккун ругелали, валлагьиха. Щиб жоялдаса гъоз информация босула бугеб? КигӀанасеб жо гъоз къваригӀел гьечӀеб лъазе гьабула бугеб. Гьединго дагь-дагьккун, хӀалкӀвеялъухъ балагьун, бажариялъухъ балагьун, Къуръаналдасан цо-цоккун, кӀи-кӀиккун сура рекӀехъе лъазабизе тӀамилла. Гьанже гъоб бищун, гьанже общий правило босананиха, бищун заралияб жо щибха лъималазе кколеб бугеб? Бихьинал рукӀа, гъол руччаби рукӀа, гӀададасеб заман гъозул хутӀичӀого букӀине. Гъоб гӀададасеб заман, масала босанани, дуца анкьица риччанги тун, метераласа дуца гъозие цо армейский къараб режим гьабураб мехалъ, гъол гӀенеккуларо нилъехъ. ГӀодула гъол, захӀмат гьабула бугин абула. Гьанисан гъозе биччан тун букӀараб бакӀаласа гьаниса дагь гьабун, добаса цо дагьаб жо цӀикӀкӀинабун. Гьаниса дагь гьабун, добаса цо дагьаб жо цӀикӀкӀинабун. Мультиказухъ балагьулев вукӀун ватанани 2-3 сагӀаталъ, 1 сагӀат дагь гьабуна, добехун цӀалдезе тӀамулеб, лъикӀаб жоялда тӀад тӀамулеб 1 сагӀат цӀикӀкӀинабуна. Гьугъудинаб сиясаталда, гӀакълуялда бачинчӀунани, нилъеца гъозул гӀамал-хасият, тӀабигӀат гъобги бекулелъулха нилъеца гъозул, тӀуризарулелъул гъоги. Гьединго малъилила лъималазда нилъеца, нилъерго бугеб жо, кигӀан нилъее бокьулеб бугонаниги, кьезе хирияб букӀин. Ай, щиб гъолда абулеб, сахаватлъи, щедрость бачӀинабила. Гъодинго чияца кьура-кьураб жо босизе кколареблъиги, чияца кьураб жоялъе хьул лъезе бегьулареблъиги, гьелдехун ракӀ гьетӀизе бегьулареблъиги, гьебги берцин бихьизабилила лъималазда. Хадусеб буго, ругьун гьавилила спорт, вилълъанхъи, хӀалтӀи ва гъав-вакари. Щай? КӀвахӀаллъи нахъе ине букӀине. Гьеб жоялъе гӀибадаталъеги, жиндиего рукъалъе магӀишат гьабиялъеги, гьелда релълъа-релълъараб жоялъа кӀвахӀалав, чӀамучӀав чи вижичӀого вукӀине. Гьанже гьаб спорт малъулайилан абун, гьаб чедги, жиндица цӀалеб хӀухьелги спорт бугин абун лъугьун вуго цо-цо чагӀи жакъа къоялъ жанибха. Чутлъийилан абилинха, гьеб спорт дин бугин абураб бакӀалде ккезабун буго цо-цо чагӀаца. Гьедин бугеб жо гуро. Спорт бугоха рекъараб къайдала, асхӀабзабазги гьабулеб букӀараб жо буго. Черх буго Аллагьас, черхалъул гӀуцӀи буго, чӀанани, гьаб кьавучӀараб машина гӀадин чӀун хутӀулеб. Вагъа-вакаранани вагъа-вакарулеб. Ай, гьеле гьеб жоялда ругьунабила. Мурадги букӀина сундуе, гьав цо дар бугев чи вугин, асул цо чемпион вахъине бегьулин абун цевеса цеве толкать гьавула вукӀин гуревха. Гьав чиясул цо тирхакӀей чиги вагъа-вакариялъухъги балагьун, цӀикӀкӀун гӀибадат гьабилев гӀадав чи вуго. КӀолеб бугонани гъосда, гӀемерал суннатал какал разаре, цинги гъолда релълъа-релълъараб жоха. Гьединго уже цо дагьав гӀакълуялде вачӀараб мехалъ, гьанже малъила гъосда Къуръан букӀа, жив жинде хӀажатаб гӀелму букӀа, жиндаго лъалеб гьечӀонани, лъалеб бакӀалде мадрасалде витӀунги. Гьединго абула буго, жегиги рекъараб бугила лъимада малъизе цо кинаб букӀананиги махщел, профессия, расги профессия кодов гьечӀев чиясул, валлагьи, рачӀуна ботӀроде чанго къваригӀел гьечӀел пикраби. Гъосда бихьула буголъул гьаб дуниял кинабниги гӀарцуда сорун гӀуцӀун букӀин. ГӀарац гьечӀонани, гӀумру гьечӀеблъун, жит гьавизе бажаруларелъун, хӀатта дуда Аллагьасе гӀибадат гьабизе бажаруларевлъун ккезабун буго нилъеда киве балагьанани сорухълъиялъ. Киве балагьанани сорухълъиялъ гьелда ккезабун буго иш гьечӀищха? Гьанже гьедин вугеб мехалъ гъов чияс, жиндихъа махщелги гьечӀо, инсул нахъе тараб магӀишатги гьечӀо, щибго жоги гьечӀеб мехалъ, гьанже гьесул ракӀ гьетӀула къваригӀел гьечӀеб жоялдасаги гьеб тӀалаб гьабизе. Цо хиянаталалъун букӀа, гьединаб жоялъун букӀа, батӀалъи гьабичӀого, гьеб гӀарац-магӀишат тӀалаб гьабиялдехун гьетӀула. Гьедин букӀинчӀого букӀине, гьанже гьеб гӀарац къваригӀанани къватӀивги вахъун, дие Аллагьас кьураб махщелалда рекъон хӀалтӀилаха дун абун, цо ракӀ цо бакӀалда жаниб чӀезе букӀине халсо. Гьеле гьеб профессияги малъилилан. Гьединго гьеб профессия малъулеб мехалъилан абула буго, табигӀуназул цояс абулина цоясдехун: «Ворейин, дуца дурго вас виччан тогейин, кӀиго жоялда жаниб даран гьабизеги, кӀиго махщелалда ругьунлъизеги». Гьанже щиб гьеб? КӀиго даран бугила тӀагӀам бичулев чилъунги, мусру бичулев чилъунги. Гьелда борцине бегьулаха, хириял диналъул вацал. Гьелда борцине бегьула, гьеб кӀиялъулго магӀна щиб бугеб? Цо пулан чияс абуна, гьадин цо махсараде букӀананиги, щибаб махсаралда жаниб доля шуткийилин абула, хутӀараб, битӀараб бугин гъобилан абун. Гьанже гъоб лимонги, бакъвараб куракги, гъолда релълъан щиб жо нилъеца дарудай хӀалтӀизабулеб жо буго гьечӀищха? Гьал гӀадамал унтулагодайила гьечӀо жиндир даран чӀун бугин абуна гъос. Гъодинаго мисал букӀине рес буго аптекала вугев чиясулги. ГӀадамал унтичӀонани аптекалъул даран чӀолелъул. Гьанже бокьа асе, бокьуге, гьодинаб ният букӀа букӀунги гьав чиясул рекӀеда жаниб, гьал гӀадамазул цо, гьал аптекале дарвала хадуб ал рачӀине кколеб бакӀалде иш ккагилан абураб жо гъосда жаниб букӀине хъинечӀи? Гьединго мусру бичулев чиясда релълъарав вукӀине гьал заналал ролев чиги. Гъоб бизнес гъосул чӀолаха гӀадамал холел гьечӀонани. Гьанже холелани гӀадамал ккезе хъинечӀищ гъосда? Гьеб бугоха кӀиго даран. Хочешь, не хочешь, гьедин абулеб бугоха табигӀунас. Гьанже кӀиго махщел щибилан абунани, цо бугила ворелин дуца вас ругьунлъизе тогин къасабчилъун. Къасабчиясулилан абулеб буго гьелъ кутакалда биги, ва кинабниги жо гьечӀищха цо. Гьагъаб жоялъ гъосул ракӀ хъачӀаб, къвакӀараб, вагӀза къабул гьабулареб, Аллагьасукьа хӀинкъулареб, Аллагьасе тавба гьабулеб мехалъ гӀодулареб гъодинаб лъугьин абулила ракӀ. КӀиабилеб махщел щилъилан абулеб буго, гъов месед гӀарацалъул тӀагӀел абулев чи вукӀунарищха, ювелир. Ва кинабниги дунияла тӀад бугеб жоялъул берцинлъи буго гъоб ювелирный изделиялха. Гьанже гъолда ракӀ бухьунила гъосул. Аб дуниял кутакаб жо бихьуларищинха. ГӀумру инаб буго гъосул меседалаги, гӀарацалаги, гъол украшениялдаги гъорлъ. Гьаб дуниял алжанил ккезе бегьиларищха ахиралаги? Гьанже гьаб дица рехсарал жал, гьал дица рехсарал жал руго, хириял диналъул вацал. Жакъа къола жанибха, гьабичӀого гӀолареб, какил гьечӀищха, суннатги добехун тун, рукнаби рехсана дица бакӀ. Суннатаб жоялде баккабахъицин гьабичӀо. Гьанже гьалда сверун ургъеха нилъ. Нилъеца лъималазе гьабизе кколебщинаб тарбия, кьезе кколебщинаб гӀакълу лъай, нилъ хун цереса инегӀанги гьеб ответственность нилъеда тӀаса унароха. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, цинги букӀине кколеб гуцала лъималазе адамалъизе. Аллагьас нилъее ризкъилъунги кьегиха Аллагь разиял лъимал. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.